fáilte romh chuig scéal an lé. Is mis Marcus agus seo scéal faoi Mactíre agus conín cliste. Bhí an lá caite ag Michael Mactíre a muigh ag siúl. Nuair a tháinig sé abhaile, doscail sé an doras tosaí. Tá sé an a rís, a dtéir sé. An bula sin. Tá rud éigean tréis teacht isteach amach thach. Tá an trón is fear san arís a gomsa, a dtéir Michael agus é ag caithfh súl faoin leaba. Ní féidir le rud ar bé teacht isteach an seo in gan is dom. Ach ní raibh aine an. Seo an 3 uair a tharla sé seo, a dtéir Michael agus é an chrosta. Well, ní tharlóidh sé a rís. A mairech, ní bhaidh mé ag dul amach ag siúl, fanhí mé an seo agus rachí mé a bholach. An maidian dar gion is teach sa Futa mór sa chiistin le Michael. Dan sé agus dan sé. Faoi dheire. Chúla sé an doras á oscailt go máil córamach. Chúla sé cosa beaga ag siúl isteach. Chúla sé rud éigean ag léamh sús ar a mórd. Dordaí Michael a cheann, go bhfeicfeadh sé céirmhé an cuairteoir dána. Coinín, a dtéir Michael leis féin, coinín mór blasta, éon é hí an siúd an airde ar má bhord. Amach de léamh as an buta le Michael. Tá fáilte rót, a dtéir sé leis an gcoinín. Tá tú díreach in am don dinéir, Béarla álinn coinín feirthe. A bhac tíre, a dtéir an coinín a gá thúil ar leatha. Ná, hi mé, má sé do lé, is coinín anspéisialta mé. Haring an coinín amach paca cártaí. Piuc amach ceann, a dtéir sé, ceann ar bé. Bhain sé sin siar as Michael. Seo leat, a dtéir an coinín a rís. Bhí íona ar Michael. Hín sé amach a lappa agus fioc sé cárta. Fogsáil an coinín na cártaí, siar is an níorló, sús agus an nús, an nún agus an nál. Sin é a cheansa, a dtéir sé le Michael agus é ag sá cárta isteach an na fus. Is fear huit, a dtéir Michael. Carólam tú an clás sin. Sin rún, a dtéir an coinín. Ná ráit mé leat gur coinín speisialta mé. Coinín an dríochta. Ón lá sin amach, dan an coinín sa teach le Michael. Cha an Mactíre an gíomhra fada doracha ag déanamh iontais den na clasa iontacha a bhí ag a chara nua. Carúil a bannam don choinín. Bhí sé féin agus Michael sonas sása le chéile. Ach, nuair a tháinig an tarach, tháinig uaignas mór ar charúil. Ní ra fán ihe ar bithir, níor chodil sé néil san ihe, ní ra sé i ggéire fiú clás dríochta dhéanamh. Céirt atá ort a charúil, a dtéir Michael leis. Ní coinín beagóg mé níos mó, a dtéir Carúil. Tá sé an am agam pósa. Pósa, anna, a dtéir Michael agus é ag imimecht amach ag siúl. Pósa. Nuair a tháinig Michael arás ón na hiúlóid, céir do bhí leis ach coinín álinn buinin. Cuimhe a bannam dí agus Bheaga a sí féin agus Carúil an mhór le chéile. Fós an bhirt agus níor bhada ina dhé sin go raibh an áit lán le coiníní beaga bána. Bhí Michael an tóga leo ar fad. Ba bhrá leis sí siar ina chathair tróna agus scéile léamh don na coiníní beaga. Ní ra fatís ar béthir na rudí beaga bán a ribh an Mactíre. Le ceann eile dúine Uncle Michael? Dear dís nuair a bhíoch an scéal críochnathe. Ceann beag gear eile, má sé do thoilé. Bhí Michael an sásta lena héal rúnda nua. Ach, níor an a héal nua ina rún na bhád. Lá amháin, bhí Michael ag teacht ó bhaile ón marga, nuair a chas sé ar grúpa mór Mactíre a bhí ag fannacht leis ar imol na foríise. A Michael a bhac bán, a dtéir Mactíre mór amháin, is fada nach bhacamar thú. Is gearhain an is an nolig, a dtéir an Mactíre mór. Is gear is dócha,
a déir Michael. Agus Leagan, is tosa a bhaid a cócrocht don na mictíre nach tú. Is tócha, a déir Michael arís. An fear go mai, conín agin don dinéir, a déir an Mactíre mór. Ní éitin é sin a ráilibh, a déir Michael ag ar a strís ghaire a chunáil ar a bhéil. Rún é sin, an digan sibh. Táimid ag súl go mór leis, a déir an Mactíre mór. Nach léamh. Lig na mictíre eile, liú mór gaire asta. Ré Michael bocht an bailach ar fad bhaile. Tá deire linn, a déir sé. Dinne sé an scéal scanrúil de charúil agus de chuomheh. Ná bíoch bort ar béthart, a déir carúil. Caithí tú cuoine gur conín speisialta mise. Nis, nar a thiocca ihe nolig baimid réitethe. Tioccí na mictíre eile agus bai an ihe agin. An ihe, a déir Michael agus é beagnach a cuoine. Tháinig an ihe mór. Ag a 7 chlog búlú cnág ar an doras. Táimid an, a déir na mictíre taobh mu. Nolig honna, Michael. Nolig honna dí féin a cháirde, a déir Michael. Is teach libh ón bhuacht. Tásúla gom go bhfuil ocras oribh, conín beirithe a bhaid agin don dinéir. Las Michael an tinne faoin bota mór. Ní bhaid an duine ar a bhád an is a bhuachalí, a déir sé agus é ag leagan an chlár an ús ar an bota. Ach ribh sin, tá rud éigean speisialta réite agam díobh. Anis, a déir Michael leis an Mactíre mór. Peog cárta, ceann ar bith. Thosaí sé ag boxáil. Anún is an ná leis na cártaí, sús agus an nús leo, séir agus an níor. Bhí na mictíre faoi ghríocht aige. Nach bhfuil sé an am don dinéir, a déir an Mactíre mór, ór a chligean í sin. Anún leo ar fad chuig an bota. Bhain Michael an nús an chlár mór trom. Bhí an tuisce ag beirú, ach ní raibh conín ar bith isteán. Caithí gur leá siad, a déir Michael. Bhí an teas ró ard agus bhí na coníní fáca an a bhád ró ada. Nach Mijade tamadán. Amach an doras leis na mictíre. Níl clú ag Michael faoin gcócrocht, a déir an Mactíre mór, ach bí a caint ar chleasa dríochta. Well, sin an scéal faoin Mactíre agus an conín cliste. Slán agaí.